Beujeulaih nyoe ureuëng Aceh. Nyoe Pak Gub, jangan bersekongkol. Nyoe nyang neujaweueb beuklam. Nyoe meusaboh hana nyang jeulaih. Nyoe normatif bandum nyoe. Kiban cara nyang ureuëng Aceh nyoe. Lôn hana sepakat nyoe. Nyoe pimpinan, jangan ada coba-coba yang ingin mempola DPR Aceh. Nyoe i luwa kantô nyoe pimpinan, nyoe DPR seakan ék ibloe. Nyoe DPR seakan ék ibloe ulée nyang mandum nyoe. Ék yatô, ék pola. Piôh pimpinan, kèe hana sepakat nyan. Péng otsus nyan péng prang pimpinan. Nyoe ka berulang kali lôn sampaikan. Péng otsus nyan péng prang. Bukan untuk beli mobil dinas teman-teman. Bukan untuk membeli mobil dinas kepala SKPA nyan. Hana roh muprang awak nyan. Nyan awak-awak korban konflik. Aneuk-aneuk syuhada, rumoh duafa taceue, wastafel tabloe le-le tapeugöt. Nyoe putra nyoe Aceh. Nyoe cukup terkendala nyoe. Nyoe bèk seakan tanyoe sekongkol nyoe untuk merampok uang rakyat Aceh. Nyoe hanjeuet pimpinan. Lôn meulawan keras nyoe pimpinan. Lôn malèe, lôn aneuk muda. Lôn mantong trép. Walau hana kuduek DPR, bèk sampai lôn itôh ié lam uruek. Nyoe Pak Gub sigoe teuk lôn sampaikan. Droen bèk jeuet keu peumimpin nyang zalim. Malèe kamoe rakyat Aceh. Watèe telepon lé ngon dari Jawa kiban Aceh. Kok termiskin. Padahai nanggroe modal, daerah modal tanyoe Aceh. Seakan tanyoe sepakat nyoe, dana refocusing, péng silpa karab 3,9 T. Meunyoe tabahas inoe bak DPR, han sép péng 3,9 nyan, leubeh. Sép tabantu dayah-dayah, tabantu balai-balai pengajian, tabantu meuseujid-meuseujid, nyoe malèe nyoe. Nyoe seakan sekongkol DPR Aceh. Uroe nyoe ka deuh bak rakyat Aceh, fraksi mana yang betul-betul memperjuangkan hak rakyat? Fraksi mana yang jelas bersekongkol menjual rakyat Aceh? Nyoe kusampaikan pimpinan, walau nyoe pahit. Lôn hana masalah, siap dengan risiko apapun lôn. Siap kupertaruhkan nyawa lôn untuk rakyat Aceh, pimpinan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.